Got Sam is here. Wah gwaan, Sam? We bring a package for you from Unknown, from the US. Alright. So tell Unknown thanks. Unknown, thanks. Thanks very much. For the longest while, that's how long mi nuh see you. Very long. So mi have $5,000 for you, likkle. 'Cause a likkle look after Scanner. From love from a distance. And this put down a long while now. That's from love from a distance. Love from a distance. Thanks, a love from a distance. Well, likkle get shy and pon the camera. Get wash up. Yuh see a Scanner, tell her again, Scanner, wait till pon the camera. Alright. Your bright. Thanks from a distance. Yeah. Thanks. Up. Up again. Come on, Dream. Come, Dream Team. Come on, Dream Team. Oh, united we stand, we stand, divided we fall. And if our back should ever be against the wall, we live together forever, you and I. I mean, Rasta Jackson. Tell dem again why we. Oh, united we stand. We stand. Divided we fall. We fall. And if our back should ever be against the wall, we live together forever. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Why mi a feel it come like a, just a pass. Pass, Peanut. Come in, come Patrick, Patrick, imagine a donor send us two barrels, two barrels. Thank God, thank God. Yeah, and she mentioned so we can bless someone else out of it, and she put your name as well too, as one of the person. Thank God. To get blessed from the barrels. So thank God, thank God. We a sort out for you. Yeah. We a sort out for you, right? Yeah. See, never pass it at a better time. Every time, Kina. I just God, mi pa. Yeah. God. See, and I watch it, and mi get a food. I want food this minute. Oh, want food again? Yes, yes. Oh, I want that for you. I want that. It is a nika bean. Nika bean. Yeah, where you pray, pray. Oh, oh, so you which religion? Muslim. Oh, you a Muslim? Yeah. Okay. Yes. You know? You look like a Muslim. Hero, him a Muslim, you know. I'm a Muslim, salam alaikum. Yeah, salam. Ah, yeah, man. Him a Muslim. Look, see pon him, yeah, man, pon him, yuh see him have on him thing pon him head. You know, seh, yeah, we just a see what go on. 'Cause mi ask him from weh day, 'cause mi seh him look like a Muslim. Alhamdulillah. Oh, the wheat flour. No. Him deh so. Like that? Look, which flour yah? No, so the wheat flour yah. Pattycone, the pattycone and the wheat. Yeah. Bag out the wheat flour dem fi the elder dem. Not the normal. Not this. All that big, you know. Alright, different. What that seh? Even that as well too. Elder Denise and Elder. Just sell one like that. It's a old weed. Yeah, take some out of that. This? Yeah, I see him old weed. Give me one of dem bag there. This? Wow, a Patrick bag this, the bag ya burst, man. This burst. Look, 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 bag ya change. Yeah. Bag ya burst. This burst. You know, just order and pour it. Yeah? Thank God. Thank God. And whosoever, and the people to represent this, peace and blessing be unto them and their children and family and relatives. And make life easy for them. Yeah. And grant them paradise. Yeah. And make them successful in dem work weh dem do, all dem business weh dem do. Thank God for that. Yeah, we give thanks. Thank God for that. Thank So, God. You eat wheat flour, right? Yes, yes. Wheat flour. And brown rice? Yes. Yeah, so we a pack wheat flour for you and brown rice. You put the rice in there already, too? Rice in the flour. Yeah, man. You know when I wheat flour, all about No, take up one of dem. Little, no, little, take up one of dem pack one of dem. When I pack? Yeah. Yeah, man, I think that burst. No, come on, look this. Eh? Yeah, put now. Eh? Here, how going on over here? Here up on the flower section, man, paint there. Eh? So the book a talk about drinking? Eh? Oh, Cock man, fi get a book as well too. Patrick have one book too. Dave. Dave. Somebody have to go carry that. Yeah. What name inna that? Rice in there. Oh, throw some oats in our something, give me my put in it. Yeah, little bag. Little. Come. Take a look, take a look. Dem nah can manage it. I manage it. Nah can manage. This is coming from Unknown. This is from Unknown from the US. Yeah. You know, send the barrel and so much bless you. Thank you very, very, very much. Thank you very, very much. Thank you very much. You see, you have to go bring it up for you. She have to go bring it up for you. Ready? Are you not ready? Ah, she a bring it up for you, right? Yeah, yeah, yes, please. And I respect. Yeah, man, no problem. Some come in that one. Yeah, yeah. Some, some. All right. Thank you very much. Yeah. All right, so we have a book here for young tradesman as well too, from Soul Ministry. Soul Ministry. Yeah. Soul Ministry of Maryland. One love, you know. May your food basket never empty. May God know. Justin! Watch it! So, you know, you have to read, you have to read it. So we must all read it. Yeah? Different spirit. So you have to read it to get enlightened by a different spirit. Definitely. Tall P seh it deep. Tall P up there, I read it already. So we look over here. Over here so look like traffic jam. Let me look closer. They make it close. Yeah. This look close up. Dem a do it. Yeah. Hey, a she did it, you know, she untied it. Not me. If I me, dem, dem me. No. Oh, all right, perfect. That's perfect. Come here, you talk too much. Dem a close. Give me Jah. Dem a look close still. Come back, Natish. Dem look close, man. Dem jump. Oh, what about back up there for the Sam, Patrick, and Dennis? No, I know, she never say Elder Dennis. She just say, she just put some names. Well, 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 well. So look organized now. We have Rasta Jackson. Just arrived. And we have the prefect. You know. We get everything organized. Just arrive. Yeah. And yuh know weh we go. Oh, just arrive. Come on, Mister Taxman. Come on. Eh? Yuh know, I get it with the thing. Yeah, man, I get it, man, I get it, go ahead. Alright, alright, alright. So Dream Team, so we have the clean team ladies dem. Yuh know, as usual. So each man a get a package from here. And who never get dem book. And this book is from Soul Ministry. Yeah, who never get dem books. Mi, I mean, yeah, that. So everyone know at least now we can have something to put in the cupboard. So we have to give thanks to Unknown. Again, we give dem another round of applause. This is it. Yeah. Natural, natural there. No. Oh. I'm not done doing it. No, no, no. Alright, so Natural, Baja, Joe, Kedan, Smiley, and Joe. Yeah. So who we gonna start off with now, ladies? First, Whoa, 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 whoa. Start really get dem out of the way, see dem, man. Dem, man. Oh, go belly, man. Belly, man. Should I double it? Give me one next, one more, one. Double it. I live life, yuh know. There's a wow chef, no man, no dash with nothing name rice. Yeah, man, see that. Yeah, up and running, yuh know. Yeah. Unknown. You want another one? Yes, yuh know, we clean some of dem first. Want the next one? Clean the oil dem last. Clean the oil. I would have put the oil first. Most jealous. Yeah, write dem name or it nuh matter? No, not fair. So, alright, so Patrick already get fi him bag. So one of these is Sam, Denise, and Scanner. Scanner. So yeah, so one for Denise, one for Sam, and one for Scanner. And Patrick bag, Patrick already get fi him bag, so. So now we a start on the members. Clean team ladies dem. Baby, which one we a start with now? Whoa, yuh know? Whoa, whoa, that thing's a beard. Tin food, mackerel, sardine, bully beef, my God, biscuit. Whoa, whoa, toilet papers. God, bro, yo. Whoa, yo. God, God, we know. Kool-Aid. Hold the bottom of the bag. Hold the bottom of the bag. Unknown. A yard. No, sure, yard it a go. Yeah, man, 'cause man a dem pass, yuh know. Yes. Yeah, man. So that's a good. Unknown. No. No love. Whole heap a love, yuh know. Whole heap a love, some heart, yeah. Or two heart mi have, yuh know. Yo, yo, yo. Yo, whole heap a love. Alright. We have Light Parks. The ladies dem secret admirer. Well, mi a tell yuh, yuh know what I'm saying? Unknown, give thanks, yuh know, and blessing for you and your family, yuh know. More love, yuh know. Unknown. Yeah. See it there. So like the unknown wife. Yeah, man, big up yourself, man. Yes, yes, big up my unknown wife. Big up unknown wife, man. More love. Yeah. Yeah, him secret admirer, yuh know? Yeah. Oh, yeah, lady, what's up with the beard? You can't write a plastic, are you sure? New style, dem seh. Rasta style, not up. Not up. So who we have now? We have Painter. Unknown. Painter. No, unknown. Big up yourself, yuh know. See mi, mi food basket never empty, mi general. Oh. Yeah. Painter for days. Oh. Yeah, the living hero. So we give thanks. I say, I know we did speak to on the phone. No, no, not, no. No, you never speak to her. You know that we have a lot of unknown, you know. The amount of unknown, so they're very sacred. So when you hear we say, yes, when you hear we say unknown, dem don't want to speak dem business. Yeah. So we have to keep it as a secret. Here, here. Unknown, give thanks. Nuff love, you understand? From the Dream Team. Yeah. Yuh know seh we should just start from di front row dem first. We go way around here. So we have Rasta Boom. Yeah, blessed and known, one love. Thanks for the tokens, you know. You know. Loaded. Long, long. Loaded. So, who we have now? Tall P. One Tall P. Tall P, Tall P. Ketchup, ketchup. Ketchup, Rasta man, ketchup. One Tall P. And yuh know what? One for love, you know. Yeah, one for love to all of mi donor dem straight. Yeah. You can come at the front. Hold on now, walk. Look at Taxman, yeah. Taxman. And it come look like some top supermarket now come from the top supermarket. Yeah, man. But you say book, you serious, you see. Stop grace, I love it. Start read already. So ministry, what you say? It's all about the dream team, you say? Team, everything deh inna it, you know. Anger management too, you know. See it deh, see it deh. Calm down your nerves. Calm down. Yeah, man. All right, calm down your nerves. Yeah, calm your nerves. You know, so, you need to go through the book, yeah. Yes, painter, painter. Yeah, painter, you need to go through the book. A man like me, I tell you, brother. A man like me, I tell you, brother. A man like me, I tell you, brother. Somebody different said that to me. This is where we are talking about the anger. Management. Easy the management for the cat. Eh? Anger management. Anger management. Every time. Control. Young tradesman. I know. Nuff love, enough. Mi food basket never empty. Jump time! Like that, man. I know. Jump time! Nuff love, mi food basket never empty. All right, then. So who we have right here? Rasta Jackson. Oh, Rasta never get him book. Rasta, so that's your book as well too, from Soul Ministry. Yeah. From Maryland. See, it have your name in it, Rasta Jackson. Yeah. So that means a your own. Yeah, very love and blessing all the time, huh? Guide and protect all the time. Rastafari guide and going out and coming in every time. More love, huh? Guide and protect every time. Bless every time, huh? Same team. One team. All right, all right. Rasta dem to the bag too. No, it can't hold, man. Love, love, boy. Can't hold, man. It hold. You double him up. And more, no? More love every time, no? Forever 21. Every time, no? Baby say? Forever 20 what? All while, no? Where she gone? Gone with her. Love every time, what? Yeah. Love every time. Every time. Yeah. Give thanks and praise every time. Yeah. Where me in the kitchen cooking chicken, make it work. Thank you. Unknown. See it? Thank you very much. Yeah. Dream team. See dem father, big up. Unknown. Read there. Dem seh, Wormy in the kitchen. Chicken. But he's not gonna be when he's on the resort. He's gonna be eating the chicken. See me? We like to tell you how, chef. Everything weh we nuh eat how long? Yeah, the two chef dem a go every 3 days. Anything weh we nuh eat how long, wow, chef? Jerk pork, sweet. Yeah. Ribs, steak, everything. Everything weh we nuh eat, wow, chef. And drink, what we a go drink, wow? Hennessy. The tequila. No rum. No rum. Oh, we have prefect. Oh, here's prefect. Here's your book as well from Soul Ministry. Soul Ministry. Nuff love, whole heap a respect. Appreciate it. Yeah, man. I make sure we work with it too. Yes, I. Yes. Read it, read it, read it. Unknown. And these are from Unknown. Give thanks. Every time. Food basket nuh empty. Thank you, Unknown. Whole heap a respect. Not only for me, but for the whole team. Yeah, true. Yeah, thanks again. Every time. Bless yourself and Prefect. Yeah. And who else come? Everybody come already? Right. Come in and tell her. Tell her, the ladies dem. Come on, ladies. Jenna, Jenna. Jenna side. Yeah, Jenna for her bag. Going shopping. Going shopping. Yeah. Went shopping. Unknown. Unknown. May the Lord bless you, yeah? Yeah. And keep you safe. And let the stuff dem know, yeah? Yeah, stuff dem know. One second. Yeah. We shall play with each other. Wait there. What yuh a go gwaan? Jella getting wig. Jella do her hair. Stop, stop, pay fi it. If you know something like how you stay. You know what I call them something, so come down to me. Yes, sir. What kind of style yuh do Jella with her hair there? Lemonade. Eh? Braver. I style dem lemonade to the left. Lemonade. Yeah, the Unknown is heavy. Wait. Yes, it heavy. Unknown. One, a two year mi get? Yeah, 2 year, 'cause dem seh true yuh gonna need more than two. Put the ketchup on the top. See? Come, Latisha. Come on, Jella. Unknown again. Unknown, thank you very much. Lord bless you again. Keep you safe. Dream team! One team! Dream team! One team! I worry, mi grudge in the corner, I go. Mi come here, mi never go. Love down there. Who we have here? Esther, mi still walk up at the thing dem. Come. Yeah, baby. Nah, nah. They say mi like some lemonade too. Lemonade. Oh, shit. Yeah, yeah, yeah. Oh, shit. Cool, man. Well, that's too cool for me. Dem talk about blue water. Blue water and white water, that dem seh. Esther, Unknown. Unknown for your kindness. May the good Lord bless and keep you and continue to do the good work. All right then. Come, Natish. Pon the kayak here. Yeah, no, that a nah go pon nothing. A mi a where mi a go pon it. Unknown, thank you very much. May your food basket never empty. May good God keep and guide you and protect you always. One team. Dream team. Who we have next now? We have Mother Teresa. One nah laugh video inna Jella. So any broke mi job, mi have to buy dem back. And now, which one you to dem want to buy dem back? This is Jella, one more. Kina, stop boots it up. Kina, your bill be about 5 grand now, you know. My bill? Oh. Everything is on Jella name. You a send dem in there. Man, I have no bill yet, so. Nobody left the thing you so good. Remember she said earlier, you know. Yeah. Mi a tell somebody seh mi nuh have no bill. And drink your drink. But every minute mi hear she a seh Kina, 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 Kina. Mi nuh call Kina. So no must Kina. No, she gonna tell us seh mi a video. She seh Kina video. Unknown, many thanks, many grateful. We love fi see this, and we want to make and do it same way like how we a do the good work, same way. One team. Alright. You hear time go back to that? Who know, baby? Come, baby. Yeah. Look, baby. Baby, baby bag. Let's. Cheese. Jella seh time our anniversary when I hear she a put in. Oh, when I Dream Team anniversary, I put it in, you know what I mean? Thank you very much, Unknown, for this token, and thank you for everything that you're doing for me and my teammate. One team, Dream Team. All right, so that's all the members dem deh here. So, Smiley, Natisha collect who for Smiley. Smiley, yes. All right, so listen, Natisha's gonna collect for Smiley. I like it. So why you can't collect it? So that is for Smiley. On behalf of Smiley, Smiley, I want to tell you thanks. And may good Lord bless you and keep you. May your basket never run dry. All right. And that's Also, Smiley thank you for the book. Oh, she will read it. Yeah. I know she will read it. Definitely. And Joe is not here, Baja is not here, and Kedan and Natural. So we have four package here. Esther collect for Natural? Yeah. Who a collect for Kedan? Oh, baby, but light packs, I guess, all right then. Okay. It's a Baja. Oh, so that's for Baja? Yeah. That's Baja. So, on behalf of Baja Unknown, I just want to tell you thank you. And may your food basket never empty. All right, give thanks. And we have Esther collect for Natural. Natural as it be. As you can see. Prefect, you see the table soft? Definitely. I'm waiting. You see the table soft, Prefect? Whole heap a board cutting, sofa making, house building. Thanks, Unknown, for Natural. It's all natural. It's all natural. And thanks for the book as well. It's all natural. All right, so who we have here? Joe. So we have Joe. Carl. Yeah, so this is for, come, Prefect. Come, Prefect. Collect it. If you just collect one a while ago. This is for Joe. Unknown. On the behalf of Joe, I want to tell you thanks. A whole heap of respect. May the good Lord guide and protect you for everything weh you do. Bless up. All right, we give thanks. And we have Kedan. Kedan, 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 Kedan book. Yeah. Kedan. On behalf of Kedan, I just want to tell you thank you, Unknown, and blessings. All right, all right, all right. So, come in, lads. Come in, man. Come in now. Come in with the bags. Come in with the bags. Come in with the grocery shopping. My dragon a dash you. Yes. The bag post and food dem post. Let me see the bag, man. Lift up the bag. Let me see the bag, man. Let me see the bag. Yes, dem too heavy. Twice, you know. Twice, you know. I want to give thanks to Unknown, you know, from the US, Unknown. And also from Soul Ministry from Maryland as well too. All right, all right. So it's really a blessing that we give thanks. As I'm saying, you know, SOW Ministry, dem seh you reap what you sow. So any way you take it in life, once you put out negative, you will get back negative. If you put out positive, you will get back positive. If you nuh believe it, you need to believe it. It is true. You see mi a seh, that's how the law of attraction work. Know dem fi know, and a believe, that mean dem still nah go believe. Yeah, so dem must know seh it is for real. No matter what you have in your heart, it a come back. Any way you take it. You see mi a seh? So we have to look into ourselves, know what we a think about, and know what we're saying. I will say dream team. One team. One team. Dream team. Clean team. One team. And it's the only real team. Nothing but love and love alone. You know, we give thanks. Yeah. But it's a long time nuh give dem the national anthem. Yeah. But Rasta Jackson. Rasta. I wish one of dem. We have two national. No, we have two. No, United We Stand. We're gonna sign it off with United We Stand. Go on. So come in, come in, Rasta. Come in, Rasta Jackson. Why? 'Cause you know you're the lead singer. Come in, Rasta Jackson. Oh, hold on there, hold on there, hold on there before you start. Come, Dennis, come here. Here's Dennis. Right before we start, come here so, Dennis. Come fi, we got a bag for you, Dennis. Elder Dennis. Elder Dennis. Oh, so we got a barrel, and your name is one of the names, and also must give a blessings out of the barrel as well to from Unknown from the USA. So that is for you, Elder Dennis from Unknown from USA. Thanks, Unknown from USA. Listen, give God thanks and make sure you stay safe, 'cause there's a war going overseas. I don't know which part, but stay safe. All right. God bless you. All right, all right, all right. So Rasta Jackson, I will know how it go already. Oh, united we stand. Come on. Divided we stop it. And if for energy now, man, energy. We live together. Energy. And again, and again, and again, and again. Come on, son. United we stand, we stand, divided we fall. Baby. And if our back should ever be against the wall, we live together forever, you and I. Yes, again and again and again. Up again. Up again. Come on, Chief. Come, Dream Team. Come on, Chief. Oh, united we stand, we stand, divided we fall. And if our back should ever be against the wall, we live together forever, you and I. Amen. Rasta Jackson. Tell dem again why we. Oh, united we stand. We stand. Divided we fall. We fall. And if our back should ever be against the wall, we live together forever, you and I. Sure, sure, you and I. Yes. Dream Team. Dream Team. Dream Team. Clean Team. One team. All right, big up all our donors dem. Many love and many thanks. Everything what you have done for us. Beautiful. And outside people almost the same, just the same. All right, so, guide and protect you. So Rasta Jackson seh, yo, united we stand, and the man seh, divided we fall. And him seh also seh, together we can make it work. Dream Team. One team. Real team. We got Sam is here. Wah gwaan, Sam? We bring a package for you from Unknown, from the US. All right. So tell Unknown thanks. Unknown thanks. Thanks very much. We are just on YouTube, buy your phone, so can't hide likkle. What happened to your phone? Black come on, put the pin black this one. But I have a tattoo here, so. Wait, what happened? Mi a come off and slip and mi foot go between the block. Your foot go in between the block? Yeah, it itch down. Hey, you dig it out? Yeah, mi a take it out and the edges of the block. Dig it out. So I say cut it out. Yeah. Scan there. Look, that's a bad cut, man. Yuh chop out bad, man, like yuh see inside a foot. So what kind of stone? So sort of stone is sharp? Yeah. Edge. Edge. The edge. And your skin thin. Yeah, yeah. That's a massive chop, you know. It heal up now. That's me. She couldn't walk. Be inna bed she haffi stay. Sure, sure. Scanner. Yeah. Scanner himself, man. Life. Life team. Yeah, life. More life, life, life. Dem deh a roll through. Mi bring a package for yuh, Scanner. Yeah. Yuh know, likkle, likkle fi manage it, man. This is from Unknown. It's from Unknown, likkle fi Scanner. Mi tell Unknown thanks. Like yuh miss it a long time, yuh nuh do this thing, yuh know. Yes, I know. Yuh know, just tell her thanks. Unknown. Thanks, Unknown. Yeah. Thanks, Unknown. Well, a long time mi couldn't go up on the camera, so she forgot it work. Camera shy. Camera shy, yuh know. She been in the hospital for the longest while. Scanner? Yeah. Tell Unknown thanks. Yeah, remind Unknown to the world and thank you very much. Yeah. And thanks and all the way. Alright, see it deh. And likkle, yuh know seh from how long mi have a donation a put down fi yuh. For the longest while. That's for how long mi nuh see yuh. Very long. So mi have $5,000 fi yuh, likkle. 'Cause a likkle look after Scanner. From love from a distance. And this put down a long while now. That's from love from a distance. Love from a distance. Thanks, a love from a distance. Well, likkle get shy. Pon the camera. Yeah, wash up. Yuh see a Scanner, tell her again, Scanner, wait till Pon the camera. Alright. See yuh bright. Thanks, from a distance. Yeah. Love. Thanks. Scanner, show her again, Scanner. Love from a distance. Natural, keep it real. Keep it real. Yeah. Don't shy. Don't shy. No lie. Alright, then Scanner, let's go on with the right thing, right? Yeah, that is a must, yuh know. It is a must. And tell the people dem who a deh donate out so Tell dem. Thanks to the world. Yuh nuh haffi tell mi, tell dem. Yeah. To the world. Every time, donors. Yeah. Right, Steve. Donor crew. Make sure yuh use yuh ball, yuh know. Yuh nuh use the ball pon the hand. If yuh squeeze the ball, yuh nuh use it though. Scanner, yuh nuh use it. Sometimes it pain mi, yuh know. All the time, man. Brush off yuh so. Aye, yeah. Yeah, yuh must use it all the time, man. Foreign bone. 'Cause yuh hand a go just lock up so. Foreign bone. Foreign bone? A weh deh foreign? Oh. Hey, weh deh in? So it's a foreign bone. Yeah, it's a foreign bone. It's kinda. So it's a foreigner one come from. The red rain. Jah, Jah. Come to Scanner, yuh know. Alright, then Scanner the teacher. Scanner, go and big up yuhself, yuh know, right? Yeah, man, thanks. Likkle. Yeah. I'm glad seh, yuh see it, man. Yuh feel it, yuh feel it. I'm glad seh everything alright. Yeah. And yuh foot heal up. Yuh know, so a good thing mi never see it from earlier, 'cause that probably make mi cry. Listen. The way that chop out. Oh, Rasta that just walk through the video. Oh, the dread. Oh, the dread. Alright, then Scanner, big up yuhself, right? Yeah. I don't ask no doubt to the world every time. All of these things, respect and manners. Down at east, west, north and south in the world. Oh. Keep it real. Keep it real, Scanner. Positive, yuh know. Dream Team, tell mi, Scanner, seh. Dream Team to the world. No, so yuh seh Dream Team? Seh. Dream Team. One team. Alright, Dream Team. One team. Life Team. One team. Keep it real. Alright, Scanner get the hang of it. Yuh see it, man. Road show now. Still there, right? Yuh see it. And it's still there, right? So, Natisha, mommy. Perfect. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Carry Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.